Mahafinaritra le 14 février valy. Anao raiky foana no atony foko. So latsy tampotampotsy 14 février amin'ny 2024. Ampisin kitata. Ako na koy izy na bijoutse. Efa mialina anke izany tady. Fa maiza mody an'isa? Bena manao akory olo mampiaraky mba reo mipoapoaky re roa. Ka manaty matonjoso ka rozimbena matao mampiaraky fa tsika célibat. Ha, ihany zao koa zao mba mana mademoiselle savony. Fe célibat avao nzazao koa ni mana. Ny lohateny mba tsika androany moa izany de tsy inona fa 14 février efa maro reo ankizy mampiaraka eny amin'ny lalana mahafinaritra mijery an'izany fa eo célibataire koa de mahatsiravina mijery anareo. Ahoko ino? Ahoko laha mampiaraky rozy mba milala. Rozy mba mampiaraky re zay mbena, ty nifaniriako. Ino ty mba fanirianao? Le rozy avy amin'ny tanà ombanjozy re zay mbena. Ora tsy fakahita havanja io no helatsy. Hotsiky, mitovitovy amin'ny sikilony zay. Vorika inao zao mbena. Ino ty mahavoriky zay mba ambarao ahy? Fialona koa mbena mahazo anao. Mbena fa 14 février firy avao za io tsika tsisy mampiaraky zao. Ka tsika tsy masaka ampela. Ho raty amitsika toy. Ka savony. Henganao. Lambo misy mamaro sy re zao tsy hila ampela. Fitiavako azy fa manja maty. Tsy haiko iha. Ay be avao. Rasy ty tsika ngo fa miantitsy. Tsy ahoko ino. Daona ralla. Daona les urgences. Miala. Zay mahatembo anao. Ka somary takalirotsy. Zao avao tia. Padamina tseha. Zany mba vavany la. Dao iaraka anao selfie. Dao koa he. Tsika nge samy célibat. En plus mbola catholique. Dao. Dao lisy. Dao ny faso. Aoranga. Tananao zay tsy mbena fakitika zany. Ao. Samy tsikely aloha. Aoe. Pasindruzi utsidi wavaona ma. Lai ate wafakia